Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Herbal Alami TV, bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga dalam keadaan sehat. Pada kesempatan kali ini, saya akan berbagi tips yaitu cara mengobati batuk berdahak, batuk kering dengan menggunakan bahan herbal alami ini. Namun sebelum kita ke tahap cara pembuatannya, bagi kalian yang belum berlangganan channel ini, silahkan klik tombol subscribe yang ada di bawah agar kalian tidak ketinggalan ketika ada video terbaru. Oke, pertama-tama kalian siapkan jeruk nipis. Kemudian jeruk nipis ini kita belah menjadi dua bagian seperti ini. Jeruk nipis banyak dipakai sebagai salah satu bahan obat herbal karena mengandung minyak atsiri dan berbagai zat yang bisa melemaskan otot-otot pada saluran pernapasan. Jeruk nipis juga berkhasiat sebagai obat penurun panas dan mengatasi suara serak akibat tenggorokan gatal. Nah, cara menggunakan jeruk nipis ini sebagai obat batuk sangatlah mudah sekali, yaitu cukup kita ambil air dari jeruk nipis ini, kemudian kalian peraskan jeruk nipis ini pada sebuah sendok seperti ini. Nah, kemudian kalian tambahkan kecap seperti ini. Kemudian kalian aduk seperti ini sampai bahannya tercampur secara merata. Nah, resep ini saya dapatkan dari keluarga saya. Dan alhamdulillah dengan hanya menggunakan resep ini, batuk berdahak atau batuk kering bisa diatasi dengan sangat cepat. Nah, caranya cukup kalian minum 2 kali dalam sehari, pagi ataupun di malam hari sebelum tidur. Insya Allah batuk berdahak dan batuk kering bisa diatasi dengan sangat cepat dengan menggunakan resep dari nenek moyang kami ini. Jadi semoga tips ini bermanfaat bagi kalian yang membutuhkan. Nah, itulah cara mengobati batuk berdahak dan juga batuk kering dengan menggunakan bahan ini. Nah, sekiranya video ini bermanfaat bagi kalian, silahkan kalian bisa membagikan video ini ke teman atau media sosial kalian yang lain, agar semakin banyak orang tahu tentang manfaat jeruk nipis dan juga kecap untuk mengobati batuk berdahak dan juga batuk kering. Jadi selamat mencoba di rumah dan sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.